Пирӗн черетлӗ сюжет геройӗсен вара професси суйлама иртерех-ха. Анчах вӗсем чӑн-чӑн профессионалсем пек тӗпчевсем ирттереҫҫӗ, каникул вӑхӑтӗнче те пӗлӗвне ӳстереҫҫӗ. Муркаш районӗнчи Лесная сказка ача-пӑча санаторийӗнче ҫамрӑк математиксем, физиксем, информатиксем, биологсемпе химиксем Наноград ҫуллахи шкулта канчӗҫ. Наноград-че ҫавнашкал ятпа утӑ уйӑхӗн 18-24-мӗшӗсенче нанотехнологипе кӑсӑкланакансем валли ҫуллахи шкул йӗркеленӗ. 200 ытла ача хутшӑнать кунта. Вӗсем пурте олимпиадӑсен ҫӗнтерӳҫисем. Кунта вӗсем тӗрлӗ бизнес-тренерсемпе, тӗпчевҫӗсемпе тӗл пулса мастер-классенче вӗренеҫҫӗ, тӗрлӗ хӑнӑхтарусем пурнӑҫлаҫҫӗ. Ӑслӑлӑхри ҫитӗнӳсемпе ҫывӑхрах паллашаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах сывлӑха ҫирӗплетмелли вӑйӑсем ҫинчен те манмаҫҫӗ. Каҫсерен ташӑ каҫӗсене пухӑнаҫҫӗ. Ҫӗршыври Наноград шкула Роснано компани пуҫарнӑ. Вӗсен шутне кӗрекен Чӑваш Енри Гален тата Хӗвел пӗрлешӳсем ятарлӑ хӑнӑхтарусем хатӗрленӗ. Шкула вӗренекенсен кӗске вӑхӑтра пухӑнса, сӳтсе явса проектсем сӗнмелле. Мастерскойсен усӑлӑхне палӑртаҫҫӗ ачасем. Кашнинчех тӗлӗнмелли ҫӗнни тупӑнать теҫҫӗ. Проектсемпе паллашсан аслисем те ачасемпе кӑмӑллӑ пулчӗҫ. Чӑнах та, нанотехнологисене аталантаракансем пулаҫҫӗ тесе савӑнаҫҫӗ. Ачасене Роснанона кӗрекен Чӑваш Енри фирмӑсене экскурсие илсе кайма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех хӗллехи вӑхӑтра та Наноград лагере ачасене пуҫтарма палӑртаҫҫӗ. Регина Кубайкина, Евгения Зиновьева, Андрей Спиридонов, Республика.